Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan koneksi hati yang tidak berkomunikasi. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu bagaimanakah isi hati si dia yang saat ini sedang tidak berkomunikasi dengan kamu. Seperti biasa, ini adalah general reading yang bersifat timeless dan bacaan ini terbuka kepada semua jenis hubungan. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi readingan ini. Sebelum kita mulakan, saya mohon dukungan kamu semua untuk di like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, kita lihatkan terus bagaimanakah energi dia seseorang yang sedang tidak berkomunikasi dengan kamu. Bagaimanakah energi si dia seseorang yang sedang tidak berkomunikasi dengan kamu? Banyak kad yang terbuka, saya akan shuffle lagi. Wow, teman-teman, kad pertama yang terbuka hari ini ya, kita ada Five of Cups, jealousy. Baik teman-teman, saya merasakan energi penyesalan saat ini, ataupun lebih tepat lagi seseorang yang sedang bersedih. Saya melihatkan sangat sinkron dengan tema bacaan hari ini, koneksi hati yang tidak berkomunikasi. Dengan jelas kita memperlihatkan di sini, orang ini sedang cemburu, sedang sedih, sedang menyerap diri, kerana mungkin tidak ada komunikasi antara kamu dengan dia di sini yang menyebabkan mungkin kelihatan dia baik-baik sahaja teman-teman ya, tetapi di sini kamu boleh lihat dengan jelas jealousy, cemburu teman-teman ya. Saya merasakan apabila kamu sudah tidak memberikan perhatian, mungkin dia duluan yang tidak berkomunikasi dan seterusnya kamu juga berbuat demikian kerana lelah, dan ini menyebabkan orang ini tidak dalam keadaan baik-baik sahaja. Kelihatan seperti dia ada energi penyesalan, susah hati, dan kemudiannya ada perasaan cemburu. Mungkin dia berfikir secara negatif ya teman-teman. Mungkin dia memikirkan yang dia tidak lagi penting kepada kamu. Mungkin kamu sudah mengenali orang lain. Mungkin kamu mempunyai orang baru dan sebagainya. Seperti banyak pemikiran yang negatif daripada orang ini saat ini ya teman-teman. Baik, di sini kita ada King of Pentacles. Saya melihatkan beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seseorang yang agak mapan, agak stabil. Dari segi usia, orang ini mungkin agak berumur ya, seperti sudah agak dewasa dari sisi umur, dan mungkin beberapa di antara kamu berhubungan dengan pasangan orang. Mungkin saja orang ini pasangan kamu, mantan kamu, ataupun isteri ataupun suami orang lain. Jika saya lihatkan di sini, emosi dan keadaan keuangan orang ini sangat mapan, stabil, tetapi terlihat seperti ada cinta bersegi-segi di sini teman-teman ya. Kita lihat lagi ya. Bagaimanakah energi dia seseorang yang sedang tidak berkomunikasi dengan kamu. Baik, di sini kita ada Ace of Cups. Saya menarik dua energi yang berbeza di sini. Satu energi lama dan satu energi hubungan baru. Jika ini adalah hubungan baru, orang ini sangat mencintai kamu dan perasaan dia kepada kamu sangat dalam ya teman-teman. Dan jika ini adalah orang lama, sepertinya orang ini ingin renewal, ingin diberikan kesempatan untuk memperbaiki hubungan ini ke depannya. Mungkin apabila sudah saling tidak berkomunikasi, saling mendiamkan satu sama lain, dia mulai tersedar bahawa kepuasan emosi itu hanya boleh didapat ataupun dicapai dengan adanya kamu. Saya tidak tahu mengapa dari sini seolah-olah saya merasakan orang ini, baru ataupun lama, orang ini merindukan gurau canda kamu. Orang ini sangat memikirkan atau merindukan karakteristik kamu di sini. Seperti dengan kamu, orang ini merasakan having fun, kamu dapat memberikan senyuman ya, ataupun seperti apa teman-teman? Orang ini akan tersenyum jika melihat kamu, tetapi dengan tidak ada kehadiran kamu di sini, tanpa berkomunikasi, dia merasakan dia sangat merindukan itu. Dan perasaan ini tidak pudar teman-teman, sama ada hubungan baru ataupun hubungan lama, perasaan itu masih wujud sehinggalah saat ini. Seperti saya katakan tadi, jika ini hubungan baru, orang ini ingin
perlahan-lahan mengenali kamu dengan jauh lebih baik dan ingin mendalamkan hubungan ini. Tetapi jika ini orang yang sudah kamu kenali, saya melihatkan sehinggalah detik ini, orang ini masih lagi menyayangi kamu. Masih ada perasaan cinta, masih memikirkan kamu, merindukan canda tawa kamu di sini, having fun together begitu. Masih merindukan. Dan kad kedua ini dengan jelas menunjukkan sama ada ini pasangan kamu ataupun kamu berdealing dengan seseorang yang sama ada isteri orang lain atau suami orang lain di sini ya. Seolah-olah masing-masing mempunyai pasangan, mungkin begitu. Atau salah satu mempunyai pasangan, sama ada diri kamu ataupun dia. Yang pasti kad pertama menunjukkan dengan jelas saat ini orang ini sedang susah hati ya, sedang menyesal, memikirkan mengapa tidak ada komunikasi antara kamu dengan dia di sini. Kita lihat lagi teman-teman ya. Energi seseorang yang saat ini sedang tidak berkomunikasi dengan kamu. Wow, di sini ada Five of Pentacles. Apabila keluar kad ini teman-teman ya, ini menunjukkan kad yang paling, pada saya ini kad yang paling sedih ya, dari segi perasaan. Dan ini bukan saja perasaan, ini juga menunjukkan keterpurukan seseorang. Mungkin dia mengalami masalah seperti keuangan, kerana di sini saya menarik dua energi yang berbeza. Satu energi orang baru, satu energi orang lama. Di sini orang lama lebih kepada kemapanan ya, orang yang stabil dari segi keuangan. Jika ini energi orang baru tu dalam masa 6 bulan ke 2 tahun. Pada saya, tahap pengenalan 2 tahun itu pada pendapat saya masih lagi baru untuk mengenali seseorang dengan baik. Maka di sini ada keterpurukan keuangan, seperti harus memulangkan pinjaman-pinjaman yang dilakukan sebelum ini, ataupun orang ini cukup-cukup makan saja, masih lagi cuba mengelolakan keuangan si dia dengan baik. Itu dari segi material ya, kerana Pentacles menunjukkan dunia material. Tetapi dari segi perasaan teman-teman, orang ini seperti merasakan dia telah ditinggalkan oleh kamu. Saat ini saya merasa dia sedang ngambek ya teman-teman ya, merajuk. Sedang seperti menyerap diri. Saya mendapat impresi seperti jika kamu memulakan satu teks dahulu, ingin mengabari dia, dia mungkin akan melihatkan saja atau tidak akan blue tick ya. Maksudnya tidak akan, dia mungkin online tetapi tidak mahu blue tick. Kamu boleh melihat dia online tetapi dia sedang ngambek. Dia akan seems like taking her own sweet time, his own sweet time untuk melihat kepada message kamu dan mungkin akan mengambil masa untuk membalasnya. Saya tidak merasakan dia tidak akan membalas message kamu, tetapi seperti merajuk. Ya, menarik diri, merajuk kerana kamu sudah lama tidak mengabari. Dia merasakan seperti ditinggalkan. Ada sisi seperti menyedari kesilapan dia dan dia seolah-olah ingin mengikhlaskan. Jika kamu berniat untuk meninggalkan pergi, dia mengikhlaskan saja. Tetapi dari sisi perasaan dia sangat sedih. Dia merasa begitu terasing, kesunyian, kesepian dan seperti kehilangan sesuatu yang sangat berharga dalam hidupnya. Maka dia mulai merajuk ya, ngambek dan merasakan sangat terasing saat ini. Ini dari sisi perasaan dia teman-teman ya. Juga tidak menutup kemungkinan dia sedang kerungsingan, kegalauan, masalah keuangan dan cuba memperbaiki itu, cuba mengimbangi itu. Mungkin ada hutang-hutang yang perlu dijelaskan dan orang ini mungkin masih lagi ya dalam keadaan cukup-cukup makan saja. Seperti harus berjimat cermat dalam keuangan dia. Dan saat ini daripada segi perasaan seperti saya katakan tadi, dia merasakan begitu ditinggalkan. Kesepian, walaupun dia menghabiskan masa dengan rakan-rakannya teman-teman, dia masih merasakan kesepian itu. Seperti dirinya seolah-olah sudah tidak berharga di mata kamu. Dia merasakan dia mungkin tidak penting lagi di mata kamu. Dia merasakan perasaan yang negatif seperti itu. Seperti kamu sudah tidak mementingkan dia. Mungkin dia sudah tidak atraktif pada kamu. Mungkin kamu merasakan, sudah hilang minat dengan orang ini. Bermacam-macam fikiran negatif yang sedang berjalan di fikiran dia saat ini. Dan seolah-olah dia banyak menyendiri, meluangkan masa merenung sendirian, galau, susah hati. Di sini teman-teman kita ada Six of Swords, usaha ya, effort. Orang ini seperti saat ini teman-teman dia seperti berusaha ke arah yang lebih baik walaupun dalam keadaan sukar, keadaan yang seperti tidak ada mood, susah hati, tetapi seolah-olah harus meneruskan hidup ini. Dia tidak mahu menunjukkan seperti dia tidak boleh tanpa kamu,
tidak ada mood tanpa kamu, tapi dia menjalankan sahaja hidupnya. Dia banyak berusaha seolah-olah mengalihkan segala tenaga dia kepada pekerjaan, menyibukkan hari-harinya dengan memfokus kepada pekerjaan. Saya melihatkan ada sedikit energi seolah-olah dia juga ingin mengikhlaskan hubungan ini. Apabila mendapati kamu sudah lagi tidak mengabari seperti dulu, tidak begitu kerap mengabari dia, tidak bertemu dan sebagainya, dia begitu merasakan ditinggalkan, kesendirian, dan ada sisi ingin melepaskan, mengikhlaskan. Mungkin dia merasakan jika kamu begitu, dia juga harus meneruskan hidup dia. Maka dia seolah-olah ingin bergerak ke satu tahap yang baru, ke sebuah situasi yang lebih tenang. Tetapi saya merasakan perasaan yang mendayu-dayu, perasaan yang agak sukar, agak sedih untuk ke babak baru. Begitu teman-teman ya, kita lihat lagi. Energi si dia yang sedang tidak berkomunikasi dengan kamu saat ini. Ada kelukaan di hati dia, teman-teman. Baik, di sini kita ada stability, Four of Pentacles. Saya melihatkan orang ini, teman-teman, dia akan menunjukkan kepada kamu ya, jika kamu mengabari dia, dia akan menunjukkan kepada kamu yang dia stabil, baik-baik sahaja. Tetapi ini pada saya hanyalah the show. Hanyalah sebuah show seperti keadaan yang tidak benar. Orang ini sebenarnya dari sisi perasaan sangat-sangat takut kehilangan kamu. Dia akan merasa begitu menyesal, begitu sedih jika dia terpaksa kehilangan kamu di sini. Dia merasakan seolah-olah masih lagi boleh mengekalkan persahabatan. Jangan berpisah begitu saja tanpa komunikasi, tanpa mengabari satu sama lain, tanpa berjumpa, seolah-olah terpaksa menjauhkan diri dari satu sama lain. Orang ini sebenarnya sangat menyedari akan situasi sekarang ini. Dia sangat menyedari dan dia belum bersedia untuk kehilangan kamu, dan ada sisi ketakutan untuk kehilangan kamu di sini. Saya melihatkan kondisi hubungan selain daripada tidak berkomunikasi seperti tema readingan hari ini. Saya juga melihatkan keadaan stuck. Perhubungan yang seolah-olah tergantung, stagnasi ya, tidak bergerak. Seperti kamu tidak tahu lagi apa yang harus dilakukan, dia juga tidak tahu apa lagi yang harus dilakukan. Dia ingin berusaha, tetapi dia tidak pasti. Dia seperti merasakan kemanakah arah tuju usaha ini. Jika diusahakan, apakah usaha ini di akhirnya akan membuahkan hasil? Jika tidak, orang ini seperti sangat, dia mempunyai standard, ketegasan, teman-teman. Dan dia merasakan jika dia berusaha dan perhubungan ini tidak membuahkan hasil, tiada gunanya. Tetapi dari segi perasaan, dia sedih. Dia sedih kehilangan kamu saat ini dan belum bersedia. Dia sangat cemburu orangnya, teman-teman. Sangat cemburu. Walaupun dia mungkin tidak dapat memiliki kamu secara sah ataupun membawa hubungan ini ke tahap yang lebih baik, dia mempunyai perasaan cemburu. Dia tidak mahu melihat kamu dengan orang lain. Seperti ingin memiliki kamu hanya untuk dirinya. Dan saat ini secara keseluruhan, perasaan dia masih sayang kepada kamu, sama ada hubungan baru ataupun hubungan lama. Yang pasti di sini ada cinta bersegi-segi. Dan juga saya merasakan energi lelah itu, teman-teman, bukan di pihak kamu saja, tetapi saya juga merasakan di pihak dia. Seperti stagnan ya, tidak bergerak, stuck, tidak tahu apa yang harus dilakukan ke depannya. Baik teman-teman, kita lihatkan bottom of the deck. Di sini kita ada Page of Wands ya. Kamu berdiri dengan seseorang yang juga, beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang usianya sangat berbeza ya daripada kamu. Mungkin dia sangat muda ataupun sepantaran umurnya dengan kamu. Orang ini masih berjiwa petualang, menyukai kebebasan. Saya merasakan tahap awal perkenalan kamu dengan dia. Dia seseorang yang sangat seperti sangat bersemangat dengan kamu, sangat perasaan yang cemas-cemas begitu, sangat menyukai perasaan yang berapi-api. Tetapi dia seorang yang menyukai kebebasannya, teman-teman. Dia memberikan saya impresi dia akan datang dan pergi di dalam hidup kamu ya, dan agak sukar untuk kamu mengekang. Jika kamu rasa kamu ingin mengontrol dia, kamu tidak akan dapat melakukan ini. Kerana orang ini seperti dari segi perasaan dia, ada kalanya dia menunjukkan dia menyukai kamu, ada kalanya dia menyembunyikan perasaan itu. Seperti kamu mendapat gambaran dia bermain-main, seperti seorang kanak-kanak yang tidak matang.
Tetapi begitulah perangai si dia, teman-temannya. Dia memang begitu, mempunyai sedikit keanak-anakan. Dan dia seorang yang tidak suka diikat, tidak suka terasa terikat dengan sebuah hubungan. Dia amat menyukai kebebasannya. Baik teman-teman, kita lihatkan pula. Selain daripada tidak berkomunikasi dengan orang ini, selain daripada ingin mengetahui apakah isi hati terdalamnya dia saat tidak berkomunikasi dengan kamu, kita lihatkan dahulu bagaimanakah energi hubungan kamu dan dia saat ini. Bagaimanakah energi hubungan ini saat ini? Selain daripada tidak berkomunikasi dengan orang ini. Baik teman-teman, ada jumping card di sini yang menunjukkan guilt ya. Perasaan rasa bersalah. Wow, orang ini sepertinya serba salah dengan kamu teman-teman ya. Serba salah ni selalunya akan timbul jika perhubungan tidak memungkinkan. Yang menunjukkan dengan jelas hanya akan wujud rasa salah jika seseorang memperjuangkan yang lainnya, yang lain hanya mendiamkan diri. Saya merasakan seperti itu dalam perhubungan ini. Dari sisi yang lainnya, saya merasakan mungkin teman-teman ya, mungkin kamu mempunyai pasangan atau dia mempunyai pasangan, kamu dengan dia bertemu agak lambat. Mungkin sama-sama memiliki pasangan dan wujudlah rasa bersalah ini. Kerana jika salah satu daripada kamu merasakan okey, perhubungan ini tidak dapat diteruskan kerana ada sesuatu yang menghalang di sini, kerana keadaan tidak memungkinkan. Tetapi perasaan cinta itu seperti Ace of Cups, ada kepuasan. Maka apa yang berlaku, sama ada kamu menarik diri atau dia yang menarik diri, yang akan menimbulkan perasaan guilt ini, rasa serba salah. Menarik diri salah, maju juga salah, begitu. Ada perasaan bersalah terhadap kamu. Kerana saya menarik energi orang ini merasakan kamu orang yang baik, orang yang pantas dicintai, orang yang tidak sepatutnya diperlakukan seperti ini. Seperti dia merasakan dia tidak melakukan sesuatu yang adil terhadap diri kamu. Dia melihatkan kamu meletakkan hasil usaha, cuba berbaik-baik, cuba berdamai. Tetapi orang ini, salah satu daripada kamu atau dia, tidak dapat melakukan ini. Kerana energi pembacaan boleh terbolak-balik. Seperti saya bagi contoh yang lebih mudah. Katakanlah kamu yang memperjuangkan, kamu baik, kamu memberi, ingin berdamai. Okey, kamu merasakan walaupun kita tidak boleh berhubungan serius, sekurang-kurangnya bersahabat. Maka contohnya kamu akan mengabari dia dan sebagainya. Tetapi teman-teman, ada kalanya kita manusia berbeza. Apa yang dapat kita lakukan tidak dapat dilakukan oleh orang lain. Maka ini menimbulkan salah faham. Kita mulai merasa, wah, saya berkomunikasi dengan dia. Saya ingin menawarkan sebatas pertemanan, persahabatan. Tetapi ada kalanya teman-teman, orang ini tidak dapat melakukan itu. Kita semua berbeza. Kadang-kala sikap kita boleh melakukan sesuatu secara profesional. Tetapi bukan semua orang boleh melakukan itu teman-teman. Dan apabila dia tidak dapat melakukan itu, mungkin contoh ni, dia sangat mencintai kamu. Dia tidak boleh berpura-pura texting kamu hanya sebagai sahabat. Maka dia tidak mahu teks langsung. Ini menimbulkan rasa apa teman-teman? Rasa ini, serba salah ini. Kerana kamu dapat melakukannya. Mungkin tidak mengapa, kita tidak boleh menjadi pasangan kekasih. Tetapi kita boleh bersahabat. Tetapi kamu harus faham, tidak semua orang dapat melakukan ini. Kadang-kala orang yang tidak dapat melakukan ini akan memilih untuk kabur saja. Daripada berbicara, texting, berkomunikasi, cenderung menghindar kamu. Kerana tidak semua orang dapat melakukan ini. Mungkin daripada segi penampilan, orang ini sangat pro ya, mahir ataupun bagus dalam menutupi perasaannya. Tetapi tidak dari segi tindakan. Yang kamu pula mungkin dari segi penampilan, kelihatannya kamu sangat mencintai dia. Kamu tidak dapat menutup wajah kamu yang begitu mencintai dia. Tetapi dari segi tindakan, dia dapat melihat kamu lebih profesional. Kamu faham ya teman-teman apa yang saya ingin sampaikan di sini? Kita semua berbeza teman-teman. Kita semua berbeza. Ada perkara yang dapat kita lakukan, tidak dapat dilakukan oleh orang lain. Ada perkara yang dapat dilakukan oleh si dia yang tidak dapat kita lakukan. Maka wujudlah ini. Pertama akan wujud salah faham, yang kemudiannya akan melahirkan ini, perasaan serba salah. Jika orang ini tidak membalas teks kamu, contohnya mungkin kamu akan nak nampak, wah dia ni online kak, tetapi dia tidak mahu melihat mesej saya. Contoh. Pernah tak kamu terfikir teman-teman,
Mungkin dia sedang merajuk, ngambek sebab kamu sudah lama tidak mengabari dia, atau dia sebenarnya memang benar-benar sibuk dan ingin mencari masa yang tepat, masa yang lebih baik untuk menjawab atau melihat mesej kamu supaya dia dapat berkomunikasi dengan kamu tanpa stop. Banyak senario dan banyak senario yang akan kita salah faham. Apatah lagi teman-teman jika kita benar-benar beria-ria menanti orang ini membalas teks kita. Saya bagi contoh. Ada perasaan bersalah saat ini di dalam hubungan ini. Sama ada perasaan bersalah ini dari pihak kamu ataupun dari pihak dia. Tapi saya menangkap energi di sini, pembacaan ini kita sedang membincangkan isi hatinya. Maka saya melihatkan guilt ini, perasaan bersalah ini dari isi hati si dia. Dia merasakan bersalah, tidak dapat melayan kamu dengan baik kerana dia tahu kamu seorang yang sangat baik dan pantas dicintai. Dan orang ini apabila keluar King of Cups di sini, orang ini tidak akan melakukan sesuatu yang tidak ada penghujungnya. Maksudnya apa teman-teman? Orang ini adalah orang no nonsense ya. King of Cups ini King of Pentacles ini tidak akan melakukan sesuatu jika penghasilan di akhirnya tidak membuahkan sesuatu yang baik. Maksudnya hubungan ini tidak ke mana. Jika tidak ke mana teman-teman, dia tidak mahu menghabiskan masa dia kerana dia tidak mahu menyakiti kamu dan tidak mahu menyakiti hatinya. Baik, di sini kita ada confusion. Wow. Bukan sahaja rasa bersalah teman-teman, dia juga merasa seperti serba salah dan confused, kebingungan. Sama ada harus melayan kamu ataupun tidak. Saya mendapat energi seperti sudah ada hasil usaha orang ini. Mungkin ada yang memblokir kamu, ada yang sudah menghindar dan tidak mahu lagi untuk terus berkomunikasi. Maksudnya ingin memutuskan. Tetapi cara orang ini salah. Mengapa salah teman-teman? Dia memutuskan tanpa memberitahu kamu satu kata putus yang baik. Kerana dia merasakan itu cara terbaik. Jika dia memberitahu kamu, okey, setakat ini sahaja hubungan kita, kita putus di sini. Ini akan menyakitkan kamu. Dan dia tidak sampai hati untuk mengutarakan itu. Maka orang ini beredar begitu saja, mendiamkan kamu begitu saja. Wujudlah tema readingan hari ini ya. Koneksi hati yang tidak berkomunikasi. Tetapi kenapa ya Kak kamu letak koneksi hati? Walaupun tidak berkomunikasi, saya merasakan tema readingan hari ini menunjukkan dan saya dapat merasakan energi yang dengan jelas. Kerana hati kamu dengan dia masih terkoneksi. Walaupun tidak berkomunikasi. Baik, kita lihatkan lagi. Orang ini sedang bingung. Dia tidak pasti apa yang dia lakukan itu tepat ataupun kurang tepat. Release. Wow. Teman-teman lihat ya. Ada perasaan guilt, confusion, release. Yang menunjukkan apa teman-teman dengan jelas di sini. Pada mulanya dia rasa bersalah, serba salah. Untuk melayan kamu di dalam hubungan ini atau meninggalkan. Dia seolah-olah sedang cuba memperbaiki diri dia sehingga dia bersedia menerima kamu sebagai seorang sahabat. Setakat ini teman-teman, saya merasakan dia belum lagi mencapai tahap itu. Maksudnya begini teman-teman, selagi dia tidak dapat menerima kamu seperti seorang sahabat, dia tidak akan melayan kamu di sini. Kerana orang ini tidak boleh berpura-pura dari segi hati. Dia boleh berpura-pura dari segi penampilan, datang kepada kamu seperti sikap acuh tak acuh, I'm cool, santai sahaja. Tetapi perasaan itu tidak dapat ditutupi. Dengan kamu berbeza, saya menangkap energi dengan kamu berbeza. Dari luaran, kamu akan kelihatan mencintai orang ini dan dia tahu itu. Kerana memang terlihat dari penampilan kamu, raut wajah kamu. Tetapi dari sudut hati, kamu lebih kuat dari orang ini. Kamu mampu melayan dia seperti seorang profesional. Tidak mengapa. Kita layan saja, berbaik-baik, berdamai, sebatas satu pertemanan, persahabatan. Tetapi tidak dengan orang ini. Kamu dapat melakukannya, dia tidak dapat melakukan ini. Maka di pembacaan hari ini saya ingin kamu faham. Kita mempelajari sesuatu yang baru setiap hari. Apa yang saya dapat, saya akan sharing dengan kamu teman-teman. Supaya kita saling memperbaiki diri masing-masing. Di sini saya membantu kamu sebagai seorang reader. Kamu juga boleh membantu saya di kolom komentar. Kritikan itu saya akan ambil segala kritikan yang diberi. Tetapi teman-teman, mohon ya, kritikan yang membina. Berikan saya sedikit semangat. Saya juga manusia, saya ingin bersemangat untuk membuat pembacaan ini untuk kamu. Kita saling membantu di sini teman-teman. Kritikan yang membina. Baik teman-teman, di sini orang ini kamu lihat, kad ketiga di sini menunjukkan release. Tadi saya ada membacakan di atas sini, orang ini cuba memasrahkan hubungan ini. Tetapi sehinggalah saat ini, jika saya gabungkan guilt, confusion dan release, orang ini masih belum dapat melakukan ini teman-teman.
Dia sedang usaha, ya, effort, Six of Swords, effort, sedang cuba untuk melepaskan kamu, menganggap kamu sebagai kawan, sebagai sebatas pertemanan di hatinya. Selagi perasaan ini belum wujud, menganggap kamu sebagai kawan, agak sukar untuk dia texting. Dia tidak boleh berpura-pura, tidak boleh pretending, menulis sesuka hatinya, sebatas melayan kamu, sebatas seorang pertemanan. Dia tidak dapat melakukan itu, teman-teman. Maka dia menghindar. Mungkin kamu lihat saja dia online, lambat balasnya, balas teksnya pun lambat, seperti acuh tak acuh. Padahal kamu lihat dia online. Sebenarnya teman-teman, orang ini sedang tidak tahu, teman-teman, bagaimana untuk melayani, memproses perasaan yang dia rasa ketika itu. Sebenarnya ada excitement apabila melihat kamu mengabarinya. Saya merasakan ada excitement, teruja, happy mendapat satu kabar dari kamu. Because kabar itu menunjukkan apa, teman-teman? We care. Kita peduli. Ada kepedulian dari pihak kamu. Ada sikap sayang, caring. Tetapi dari dia masih memproses. Selagi tidak dapat melayan kamu seperti sebatas seorang teman, dia tidak dapat melakukan ini. Teman-teman jelas, ya? Baik, teman-teman, saya akan lihatkan di sini bottom of the deck. Dissipating. Kamu lihat di sini, teman-teman. Kad yang terbuka untuk readingan hari ini sangat membantu saya, ya. Seperti energi yang tertarik di sini sangat tepat. Mungkin kamu memfokuskan orang ini dan saya mendapat bantuan ini daripada kamu, teman-teman. Dissipating menunjukkan dengan tepat secara bulat-bulat dari kad ini, menyerap diri. Mungkin saya tidak terjemahkan dengan tepat, tapi saya merasakan orang ini sedang menyerap diri. Teman-teman, saya juga menarik sedikit energi yang berbeza di sini. Kamu cuba dengarkan baik-baik, ya. Selain daripada perasaan serba salah dengan kamu, perasaan confusion, kebingungan, tidak pasti apa yang harus dilakukan, ya. Kerana di sini kita ada Four of Pentacles yang menunjukkan hubungan ini sedang stagnasi, release. Orang ini cuba berpasrah, ingin melepaskan kamu. Di sini apabila dia tidak dapat melakukan ketiga-tiga ini, dissipating, dia mulai menyerap diri. Energi yang saya tarik seperti ini. Contoh, teman-teman, ya. Katakanlah contohnya seperti saya, teman-teman. Apabila saya stres, saya tidak tahu bagaimana cara untuk mengendali stres saya. Kemudiannya saya akan ke dapur, cari makanan-makanan yang mungkin sedikit manis, melayan appetite, ya. Appetite itu apa, teman-teman? Seperti kadang-kadangnya ada orang yang seperti saya tidak tahu mengendali stres dengan baik. Cara saya menenangkan diri saya adalah dengan ke dapur dan makan. Apabila kita susah hati, teman-teman, kita sedih, kita tidak akan lalu untuk makan, ya. Tetapi dengan saya, apabila saya stres, saya ingin menangis, saya akan ke dapur, cari makanan-makanan yang khususnya sedikit manis. Itu cara saya menenangkan diri saya. Dan I find that very enjoyable. Padahal, teman-teman, makanan seharian saya tidak menggemari makanan yang manis. Tetapi apabila stres, saya akan pergi mencari seperti sepotong kek, apa-apa yang manis, untuk menenangkan jiwa. Maksudnya begini, jika saya stres, saya akan mencari sesuatu yang menghiburkan. Dengan orang ini, contoh yang saya ingin berikan tadi, seperti katakanlah orang ini suka, contoh ni teman-teman, dia suka pergi ke gym. Dia suka melakukan aktivitas di luar, berolahraga. Dan apabila dia kerunsingan fikiran, kegalauan fikiran, depresi, anxiety, dia akan ke gym ataupun berolahraga, melakukan aktivitas di luar. Tetapi saya menarik energi yang sangat berbeza kini. Kini, apa yang saya suka, seperti pergi cari makanan di dapur, apa yang dia suka lakukan, seperti berolahraga, ke gym, tidak lagi disukai. Maksudnya begini, perkara-perkara yang menenangkan dia sebelum ini, kini tidak menenangkan dia lagi. Saya tidak tahu bagaimana untuk explain ini. Maksudnya perkara-perkara yang sebelum ini menghiburkan kamu. Apabila kamu bosan, kamu melakukannya kerana ia menghiburkan kamu. Kini orang ini apabila dia kebosanan, susah hati dengan hubungan ini, mungkin keterpurukan keuangan dan sebagainya dalam kehidupan, dia pergi melakukan sesuatu yang sebelum ini menghiburkan dia. Tetapi kini, teman-teman, energi yang saya tarik daripada dissipating di sini, seperti Four of Swords. Saya menarik energi ini di fikiran saya, seperti dia tidak lagi. Walaupun dia keluar makan barang dengan rakan-rakannya, keluar berkumpul dengan rakan-rakan, mungkin pergi berolahraga, pergi ke gym, seolah-olah apa pun yang dia lakukan kini, perkara-perkara yang suka dia lakukan sebelum ini, tidak lagi membantu untuk menenangkan dia. It's like immune to coffee.
Contoh, kalau setengah orang kalau minum kopi di waktu malam tidak boleh tidur ya teman-teman. Tetapi untuk saya, jika saya minum kopi, saya boleh tidur dengan baik. Kerana saya sudah immune dengan kopi itu. Orang ini seolah-olah sudah immune ya. Sudah tidak ada kesannya lagi. Dia berolahraga, pergi ke gym, melakukan aktivitas seharian. Tetapi tidak dapat menenangkan fikiran dia. Saya merasakan akhir-akhir ini beberapa di antara kamu sangat kuat terkoneksi, diganggu oleh energi si dia. Kerana orang ini, dia cuba melepaskan, di sini ada energi melepaskan, release. Dia melakukan sesuatu yang suka dia lakukan, tetapi kini fikirannya balik-balik tertumpu kepada kamu. Aktivitas yang suka dia lakukan sebelum ini gagal menenangkan orang ini. Baik, teman-teman faham ya apa yang saya cuba sampaikan di sini? Maka dia merasakan ketidakberkesanan. Apa pun yang dilakukan saat ini sudah tidak lagi berkesan untuk melupakan kamu. Seolah-olah ini semua tidak berkesan lagi, teman-teman. Baik, teman-teman, kita lihat lagi. Dengan card Energy Oracle ini. Selain daripada tidak berkomunikasi, bagaimanakah kondisi energi hubungan ini saat ini? Mengapakah aktivitas-aktivitas yang dilakukan kini tidak lagi membantu untuk menenangkan dia? Orang ini sangat confused, sangat bingung, sangat sedih, sangat galau, sangat runsing. Tidak tahu apa yang harus dilakukan. Jika dia tidak melayan texting kamu atau tidak melayan kamu, dia merasa bersalah, serba salah. Jika dia melayan kamu juga merasa serba salah. Seperti tidak tahu apa yang harus dia lakukan. Dia begitu teruja ya, begitu kagum dengan sikap kamu yang boleh melayan dia seperti seorang kawan. Tetapi dia tidak dapat melakukan itu. Wow, di sini kita ada The World. Teman-teman, beberapa di antara kamu LDR, long distance relationship di sini, saling berjauhan antara satu sama lain, tetapi saya melihatkan jarak itu is not a problem. Tidak kisahlah ya, jika kamu dipisahkan sejauh lautan, gunung ganang yang memisahkan kamu benua. Tetapi dari hati sangat dekat. Jauh di mata, dekat di hati dan sering terkoneksi. Memikirkan satu sama lain, bukan saja sebatas memikirkan satu sama lain, tetapi ada, saya menangkap energi menghormati di sini. Orang ini menghormati kamu. Saya menangkap dalam pembacaan hari ini bukan saja energi dia terkoneksi dengan kamu, orang ini menghormati kamu, teman-teman. Ada perasaan yang dia tidak seharusnya memperlekehkan, mempermainkan perasaan kamu. Ada sisi respect, menghormati kamu sebagai as a person. Dia menghormati kamu di sini. Dan saya melihatkan daripada card The World ini, teman-teman ya, sehinggalah saat ini dia masih tidak dapat mencari seseorang seperti kamu jika dia membanding-bandingkan kamu dengan orang lain. Ada kekaguman daripada dia ke kamu saat ini. Baik, teman-teman, Angel of Love. Wow, teman-teman, orang ini melihatkan kamu ya seperti seorang bidadari cinta. Saya melihatkan beberapa di antara kamu banyak pengorbanannya di sini. Tidak kurang menitiskan air mata. Tidak kurang mendapat kelukaan yang begitu dalam, sedih. Dan ini telah menguatkan kamu. Orang ini dapat melihat ya keazaman, determinasi kamu. Dan dia merasakan kamu bukan calang-calang cowok, calang-calang cewek. Kamu orang yang sangat kuat. Jika kamu set your mind to something, you will achieve it. Kamu mampu mendapat apa yang kamu inginkan kerana determinasi, keazaman. Dan dia merasakan kamu seperti bidadari cinta. Seorang yang mendukung secara emosi. Dan dia tahu, teman-teman ya, jika kamu dapat membantu dari segi material, you will do that. Kamu orang yang membakar diri kamu supaya kamu dapat memberikan cahaya, terang kepada orang lain seperti sebuah lilin. Membakar diri sendiri hanya untuk memberikan cahaya kepada orang lain. Dia melihatkan kamu seperti bukan seseorang yang mementingkan diri. Dan dia sedar dia lebih mementingkan diri ketimbang dengan diri kamu. Kamu banyak membakar diri kamu. Kamu seperti seorang yang serving everybody around you. Kamu memprioritasikan orang lain di sekeliling seperti keluarga, ibu bapa, anak-anak, keluarga kamu. Kemudian kamu akan fokuskan kepada diri kamu. Dan ini disebut Angel of Love. Bidadari kasih sayang dan cinta. Dia melihatkan kamu ya. Mungkin ya kecantikan kamu ini tidak boleh dibandingkan dengan supermodel. Tetapi dia memperlihatkan
keunikan, kecantikan yang tidak dapat dilihat di orang lain. Orang ini sepertinya pandang tinggi, teman-teman. Dia sangat memandang tinggi kepada kamu. Baik, teman-teman. Wow. Angel of love, angel of strength. Teman-teman, seperti kamu naik taraf di mata orang ini. Sepertinya kamu naik taraf, ya. Saya merasakan orang ini sama ada dia mantan kamu, apapun dia. Teman-teman, ya, saya tidak mahu mengulangi, ya. Nanti kamu bosan, saya juga bosan di sini. Saya merasakan, teman-teman, orang ini melihat kamu dengan lebih jelas jika dibandingkan dengan pasangan kamu sendiri ataupun boyfriend kamu yang sekarang ini, apa-apa itu. Orang ini kalau dia di pihak ketiga atau apapun dia adalah pasangan kamu sendiri. Dia sangat melihat kualitas-kualitas yang kamu miliki. Dia tahu, teman-teman, walaupun kamu profesional boleh melepaskan dia, tetapi dia sangat yakin kasih sayang kamu untuk dia tidak akan luput. Walaupun kamu membenarkan dia pergi mungkin ke orang lain dan sebagainya, tetapi dia dapat merasakan dengan sangat jelas, sangat yakin akan perasaan kamu kepada dia. Dia sangat yakin tentang perasaan kamu kepada dia di sini. Teman-teman, wow, kamu lihat dia bottom of the deck ada broken heart. Energi yang agak berat. Tema readingan hari ini koneksi hati yang tidak berkomunikasi. Ini kamu, ini dia. Broken heart, saling seperti kecewa, saling sedih dan saling kecewa di sini. Ada kekecewaan yang sangat mendalam. Saya lebih melihatkan sesuatu yang menghampakan kamu dan dia di sini. Keadaan yang sangat menghampakan kamu berdua di sini. Itu yang saya rasakan dengan jelas. Dan orang ini, teman-teman, lebih menyerap diri, ya, kerana dia tidak dapat melakukan sesuatu yang boleh distract, mengalihkan tumpuan dia, menenangkan dia. Kerana segala yang dilakukan sebelum ini tidak lagi berjaya untuk menenangkan hatinya. Walaupun dia sibuk menumpukan kepada pekerjaan dan sebagainya, dia masih merasakan keadaan ini tidak lagi berjaya untuk menenangkan hati dia. Dia merasakan apapun dia lakukan, dia masih balik-balik terfikir, ya, atau menumpukan perasaan dan fikirannya kepada kamu. Seperti agak sukar untuk tidak terfokus kepada kamu di sini. Baik, teman-teman, kita lihatkan pula menggunakan tarot deck di sini. Apakah isi hati terdalam si dia saat tidak berkomunikasi dengan kamu? Apakah yang sedang berlaku di dalam hati si dia selain daripada kesedihan yang kita lihat di sini, menyerap diri? Apakah yang berlaku ataupun isi hati terdalam si dia saat tidak berkomunikasi dengan kamu? Queen of Pentacles. Wow. Kita ada King of Pentacles dan kita ada Queen of Pentacles. Yang menunjukkan apa, teman-teman? Saya lebih merasakan seperti dia merasakan kehilangan, ya, belahan jiwanya si dia. Itu yang saya lihatkan dengan jelas. Seperti kehilangan separuh jiwanya di sini. Kerana di atas ini kita ada King of Pentacles dan di sini kita ada Queen of Pentacles. Dan dengan jelas menunjukkan beberapa di antara kamu di sini memang memiliki pasangan, ya. Cinta yang bersegi-segi, apapun hubungan itu. Orang ini sangat menyayangi kamu kerana dia sangat menghargai ketulusan perasaan cinta kamu kepada dia. Wow, kamu juga mendapat Ace of Chalice, ya. Ace of Cups, teman-teman, 2 kali. 2 kali yang lebih menerapkan lagi perasaan terdalam orang ini kepada kamu. Saat tidak berkomunikasi, masih lagi hati kamu dan dia terkoneksi dengan satu sama lain, ya. Aliran emosi yang tidak ada batasnya. Kamu mendapat kad ini 2 kali, teman-teman, ya. Satu di atas ini dan satu lagi di sini. Ini mengkonfirmasikan lagi perasaan si dia saat ini. Orang ini boleh pergi saja ataupun kamu boleh pergi saja memulakan sesuatu yang baru. It's okay. Tetapi hati itu masih saling terkoneksi. Beberapa di antara kamu menunjukkan dengan jelas, ya, ini hubungan baru dengan seseorang. Seperti saya katakan tadi, ada 2 energi yang berbeza. Sama ada ini hubungan baru dengan seseorang dari 6 bulan ke 2 tahun ataupun orang lama yang ingin renewal, memperbaharui perasaan ini, memperbaiki hubungan ini ke depannya, seolah-olah tidak mahu kehilangan satu sama lain. Seperti saya selalu terapkan, ya, dalam pembacaan saya sebelum ini, cinta itu tidak semestinya memiliki. Maka orang ini seolah-olah masih ingin memiliki kamu di hatinya. Wow, 3 of Wands. Untuk kamu yang long distance relationship, saya melihatkan orang ini isi hatinya yang terdalam.
kerana kurang ataupun tidak berkomunikasi dengan kamu, ingin berlabuh, ya, ingin pergi berlayar dalam kapal ini untuk pergi ke kamu. Ada keinginan untuk mendatangi kamu. Tetapi masalahnya apa, teman-teman? Saya melihatkan daripada gambar ini, ya, laut dan kapal seperti ini menunjukkan keberadaan yang sangat jauh, merentasi lautan, yang menunjukkan apa, teman-teman? If you taking a flight, it will be couple of hours long, long haul flight, maksudnya lebih 10 jam, yang menunjukkan bukan senang untuk dia mendatangi kamu, memerlukan planning, keuangan dan sebagainya. Ada keinginan saat ini di hati orang ini untuk datang mendekati kamu, khususnya untuk kamu yang memang tidak pernah bertemu orang ini, ya, long distance relationship, tidak pernah bersemuka. Ada keinginan untuk datang ke kamu, tetapi ini akan memakan waktu kerana keberadaan yang sangat jauh. Saat ini apabila kamu dengan dia tidak berkomunikasi, ada keinginan untuk pulang mencari kamu di sini. Dan orang ini dengan jelas kad ini menunjukkan ada kerinduan, saat ini merindukan. Dan di sini kita ada the Holy King, the Hermit. Beberapa di antara kamu, teman-teman, berdiri dengan seseorang yang seperti saya tangkap energi tadi, ya. Ada yang sudah berusia, ada yang masih muda. Ada dua energi yang berbeza, cinta baru, cinta lama. Untuk orang yang lebih berusia di sini, saya melihatkan kamu berdiri dengan seorang yang di Malaysia, teman-teman, kita katakan otai. Otai, ya. Otai itu seperti jiwa tua, teman-teman. Orang yang otai, old timer, teman-teman, yang lebih tepat lagi, berjiwa tua. Dia sedikit old fashion, mempunyai sikap kuno, ya, berfikiran old fashion, menghargai benda-benda yang lama, seorang yang akan menyimpan memori. Orang ini banyak pertimbangan. Segala sesuatu diberikan kepada dia akan ditimbang-timbangnya dengan sebaik mungkin, dengan sedetail-detailnya. Orang yang banyak memikir, orang yang banyak merenung, dan ini menguatkan lagi Page of Wands tadi, bottom of the deck. Kerana ini menunjukkan orang yang sangat menyukai masa me time, kesendiriannya. Dia banyak berfikir. Orang ini boleh saja duduk seorang diri, teman-teman. No problem. Dia memang penyendiri orangnya. Dan seorang yang banyak merenung. Saat ini saya melihatkan gambar ini, orang ini mengambil pelitanya menuju ke sebuah jalan dan ingin datang kepada kamu setelah direnung-renungkan, setelah difikir-fikirkan, masak-masak. Seperti old timer ini, ya, orang yang berjiwa tua. Dia sudah memikirkan, menghitungkan ini semasak-masaknya. Dan kini kamu lihat, ya, dia pergi meninggalkan rumahnya, tempat dia menyerap diri. Seperti kad dissipating tadi, dia sudah bergerak away from the home, ya. Ini bukan rumah kamu, ini rumah dia. Dia keluar dari rumahnya. Kamu boleh lihat perjalanan itu, teman-teman. Kini seolah-olah memegang pelita dan menuju ke arah kamu. Dia telah merenungkan sebaik mungkin, memikirkan sedalam-dalamnya. Old timer, orang yang berjiwa tua ini sudah memikirkan segala sesuatu dengan details. Sudah menghitungkan segalanya. Maka dia mengambil keputusan untuk datang kepada kamu. Kamu lihat kan, ya, old timer, orang tua, teman-teman. Pergerakannya juga akan lambat. Saya akan bacakan zodiak-zodiak yang terbaca nanti, ya, teman-teman. Saya harap saya ingat, teman-teman. Kadang-kadang saya lupa. Baik, kita akan melihatkan lagi. Yang terpenting di sini, isi hatinya saat tidak berkomunikasi dengan kamu. Wow. Di sini ada Two of Wands. Teman-teman, walaupun dihadapkan dengan satu pilihan, kamu lihat, ya, orang ini juga lambai, ya, dengan orang rumahnya. Jika dia mungkin mempunyai pasangan, ya, atau kamu yang memiliki pasangan, seperti gambar The Hermit tadi, pergi meninggalkan. Walaupun dihadap kepada sebuah pemilihan, dengan jelas kad ini menunjukkan dia sudah membuat pemilihan itu dengan tepat. Dan kini telah pergi meninggalkan rumah, melambaikannya, bye-bye. Maksudnya apa, teman-teman? Orang ini seolah-olah cuba menyeimbangkan keadaan kamu dengan pasangannya, jika ini adalah hubungan yang mempunyai pasangan di sini. Untuk single dan single, ada kekuatan diri yang membuatkan orang ini pergi meninggalkan rumah untuk datang ke kamu. Seolah-olah selama ini dia menantikan momen yang tepat dan dia merasakan momen yang tepat itu sekarang. Dan dia akhirnya apabila telah dihadapkan kepada sebuah pemilihan, dia sudah memilih. Isi hatinya yang terdalam, teman-teman, selain daripada masih mempunyai rasa sayang kepada kamu, ada kerinduan yang sangat luar biasa, ingin bergerak mendatangi kamu.
Untuk kamu yang keberadaannya agak jauh ya, ini memerlukan seperti saya katakan tadi ya, memerlukan wang untuk travelling. Perjalanan yang begitu jauh untuk mendatangi kamu, banyak yang perlu difikirkan. Wow, kamu mendapat kad ini 2 kali teman-teman. Waduh, teman-teman, pada saya teman-teman ya, tidak ada lagi yang lebih menyedihkan daripada Five of Pentacles ini. Bukan kad Tower, bukan Four of Sword, bukan Nine of Sword. Pada saya, kamu lihatkan saja ya, ini kad yang betul-betul menunjukkan seseorang yang ditinggalkan. Selama ini pada awalnya mungkin dia menghabiskan waktu dengan rakan-rakannya, kerjanya, melakukan aktivitas yang menenangkan dia. Kini kamu lihatkan sudah tidak berkesan lagi. Segala yang suka dia lakukan sudah tidak berkesan lagi. Dia merasakan dia memang ditinggalkan. Orang ini banyak merenung, termenung, bersendirian, menyerap diri, dissipating. Menyerap diri, menghiburkan dirinya sendiri. Dia merasakan dia benar-benar ditinggalkan kali ini. Saya merasakan energi. Jika kamu tanyakan saya, Kak, apakah isi hatinya yang terdalam saat tidak berkomunikasi dengan kamu? Dengan jelas kad ini menunjukkan kesepian. Kesepian adalah kata kunci yang boleh saya terangkan teman-teman. Kesepian is something terrible. Teman-teman, kesepian itu sebenarnya something terrible. Sesuatu yang menakutkan. Apatah lagi jika kamu tidak dapat, kamu mungkin seorang yang tidak suka lonely, tidak sukakan kesepian. Jika kamu seorang Virgo ya, yang suka menyendiri seperti kad The Hermit tadi, dan is okay. Ataupun mempunyai jiwa petualang, menyukai kebebasan seperti seorang Aries, dan is okay. Tetapi dalam kad ini teman-teman, walaupun seorang Aries, seorang Virgo yang suka ataupun seorang Aquarius yang sangat suka menyendiri, juga akan terkesan. Kad ini menunjukkan dengan kuat kesepian yang dia rasakan saat ini. Benar-benar rasa ditinggalkan, leave behind. Orang ini merasakan dengan jelas kamu meninggalkan dia untuk pergi. Bertegas untuk meninggalkan koneksi. Tidak kisahlah jika dia duluan yang menghindar kamu, yang maka membuatkan kamu juga bertindak sedemikian. Tetapi apa yang pasti teman-teman, saya merasakan dengan kuat saat ini, isi hati terdalamnya si dia adalah dia kesepian. Sangat-sangat kesepian. Saya merasakan orang ini walaupun dia cowok ataupun cewek, jika katakanlah dia seorang cowok, dia menitiskan air matanya kerana dia merasakan dia ditinggalkan teman-teman. Wow, di sini ada the Earth Mother ya, ataupun the Empress. Teman-teman, kamu ini adalah permaisurinya si dia, jiwa yang dapat menenangkan si dia, saling menyayangi satu sama lain. Kamu melengkapkan dia. Apabila kamu meninggalkan dia, ini seperti kamu lihat ya, the Empress ini menunjukkan seorang wanita yang sedang mengandung. Seperti seorang sosok ibu yang carry the baby. Seakrab itu kamu dan dia. Seakrab itu kamu dan dia. Seorang gadis yang penuh kasih sayang sehingga kamu lihat kan ada haiwan-haiwan ya yang mendekati. Kerana dapat merasakan kasih sayang yang lahir daripada wanita ini. Dan saat ini teman-teman, orang ini kehilangan sosok seperti kamu. Dan dia merasakan dia tidak akan dapat bertemu seorang yang seperti kamu. Dan dia tahu teman-teman, kamu adalah orang yang pantas dicintai. Dan bukan itu saja, kamu diminati oleh ramai orang. Ramai cowok yang menyukai kamu jika kamu seorang wanita yang menonton. Dan ramai cewek menyukai kamu jika kamu pria yang menonton. Teman-teman, kamu lihat kan, the Empress. Dengan kamu ada kelimpahan, rasa bersyukur. Tanpa kamu teman-teman seperti kad the Tower ya, kehancuran. Dan saya melihat dengan jelas ya, beberapa di antara kamu di sini berdiri dengan seseorang yang mempunyai kedudukan yang sangat baik ya, daripada segi pekerjaan dan kedudukan sosialnya. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada bottom of the deck dan saya akan bacakan zodiak-zodiak nanti. Dan di sini kita ada King of Cups. Wow. Ini menguatkan lagi ya perasaan dia kepada kamu. Orang ini tidak mudah berpaling hati kepada orang lain. Walaupun dihadapkan kepada air yang bergejolak, orang ini masih akan duduk di tahtanya dengan keadaan yang teguh. Maksudnya dia tidak mudah, teman-teman. Tidak mudah untuk berpaling hati kepada orang lain. Beberapa di antara kamu sudah merasakan, ya kak, tapi dia tidak berkomunikasi dengan saya. Mungkin dia memiliki orang lain. Ya, dia tidak menutup kemungkinan teman-teman di sini ya, dia mengenali orang lain. Tetapi dia bukan orang yang bodoh teman-teman. Dia tahu bagaimana untuk membuat perbandingan. Kebaikan kamu dengan orang lain tidak boleh dibanding-bandingkan. Mungkin kecantikan, ketampanan itu boleh dibanding, tapi tidak kualitas yang ada di diri kamu. Di sini juga ada
Nine of Pentacles ya. Teman-teman, saya melihatkan orang ini banyak menyendiri dan dia juga merasakan kamu juga seolah-olah sudah begitu terfokus dengan keluarga, dengan pekerjaan kamu, career, dan kamu sudah tidak begitu tertumpu kepada perhubungan ini. Kamu lebih mendapatkan keyakinan diri yang baik, ketegasan, mampu menjalankan kerja kamu, menyibukkan diri, lebih berdikari ya, independen. Kamu tidak lagi seperti dulu begitu melekat, sering mengabari dia, ingin mendapat kabar berita dari dia, dan dia dapat merasakan kesendirian kamu. Dan ini agak membingungkan dia kerana sebelum ini mungkin kamu banyak berkomunikasi dengan dia dan dia merasakan wow, ini adalah perbezaan yang sangat ketara. Dia seolah-olah merasakan kamu sangat bahagia walaupun tanpa dia di sini ya. Dan dia merasakan, kamu lihat di sini ya, Four of Cups. Seperti dia duluan yang melakukan ini, kamu juga seolah-olah sudah tidak berminat. Kamu lihat gambar di sini, ada seorang gadis yang memalingkan muka dia ke arah sini ya, dan ada seorang cowok yang melihat di tingkap ataupun di pintu ini. Dia melihatkan kamu seperti kamu sudah tidak kisah ya. Sudah tidak begitu beria-ria, tergesa-gesa dari sisi perasaan kamu kepada dia. Kamu sudah, it's okay. Kalau kamu datang ya. Kamu tidak, it's okay. Kamu sangat sibuk dengan pekerjaan kamu. Kamu sudah tidak mengharapkan tawaran cinta dari orang ini ataupun tawaran perhatian si dia. Ini sudah tidak berkesan kepada kamu. Seolah-olah kamu bersikap acuh tidak acuh, melakukan apa yang dilakukan sebelum ini kepada kamu, dan ini membingungkan. Energy confused tadi ya, membingungkan si dia di sini. Baik teman-teman, saya akan bacakan di sini ya. Saya merasakan energi Aries, Virgo sangat kuat, Taurus sangat kuat di sini. Kita juga ada Virgo, Aries, Taurus sangat kuat. Zodiak berelemen tanah, Capricorn, Taurus, Virgo semua hadir. Zodiak berelemen air, Pisces, Cancer, Scorpio. Kita juga ada zodiak berelemen api, Aries, Leo, Sagittarius. Dan saya lihatkan lagi ya. Dan juga kita juga ada zodiak berelemen udara, Gemini, Libra, Aquarius. Hampir semua zodiak hadir dalam pembacaan hari ini. Baik teman-teman, apakah isi hatinya yang terdalam saat tidak berkomunikasi dengan kamu? Nombor 1 teman-teman, dia rasa kamu meninggalkan dia. Dia ditinggalkan. Kini dia seorang diri. Keyword kedua teman-teman, dia sangat-sangat lonely, kesepian, kesunyian, kehilangan kamu. Baik teman-teman, kita lihatkan ya, apakah pesanan-pesanan yang ingin disampaikan kepada kamu sekiranya keadaan mengizinkan atau memungkinkan untuk dia menyampaikan isi hatinya yang terdalam kepada kamu. Kita lihatkan kepada kad-kad ini ya. Kerana di sini saya merasakan orang ini sangat serba salah. Kad ini terbuka teman-teman ya. Wow, kamu lihat dengan jelas, I'm sorry. Dia meminta maaf, but I love you. Selagi orang ini tidak dapat menerima kamu seperti seorang sahabat, maka saya rasa dia akan cenderung menghindar, pergi ya, seolah-olah communicate less. Berjumpa pun mungkin dia akan cancel pertemuan, seolah-olah cuba menjaga jarak dengan kamu di sini. Tetapi dia memohon maaf kerana sebenarnya dia mencintai kamu. Baik teman-teman, orang ini dia tidak tahu ya bagaimana untuk melakukan seperti mana kamu dapat lakukan dengan cara profesional. Dia tidak dapat melakukan dengan baik. Itu yang saya lihat di sini teman-teman ya. Kita akan lihatkan lagi. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu saat ini? Isi hati terdalamnya dia saat tidak berkomunikasi dengan kamu. Dan hatinya saya merasakan teman-teman sering terkoneksi dengan kamu di sini. Wow. I wish I could hold you. Dalam kesepian, kesunyian hatinya, dia seolah-olah wishing ya, berharap dapat memeluk atau memegang kamu di sini, dapat menyentuh kamu di sini. Dia sangat merindukan kamu teman-teman. Tapi saya tidak tahu mengapa ya teman-teman. Dalam setiap pembacaan saya ya, saya dapat merasakan kamu berdiri dengan seorang yang sangat tinggi, luar biasa gengsinya, ego, dan dia suffer sendiri, sengsara sendiri kerana melayan keegoannya. Tetapi cemburu, tapi tidak mahu menurunkan standard egonya. Maka dia makan hati, susah hati ditinggalkan kerana keegoan yang luar biasa. On top of that, dia cenderung berjiwa petualang, ingin melayan kebebasannya. Maka tinggallah seorang diri teman-teman. Saya tidak tahu teman-teman harus mengasihani dia atau seperti sebab dan akibat. Saya merasakan seperti itu. Apa yang berlaku di sini sebenarnya disebabkan oleh dia.
Dan ada halangan ya, yang tidak dapat saya nafikan, ada halangan di dalam hubungan ini yang menyebabkan orang ini seperti maju mundur, datang dan pergi. Kita lihat lagi ya, isi hati terdalamnya si dia saat tidak berkomunikasi dengan kamu. Wow, kamu lihat teman-teman, dia bertanya, why? Mengapa can't I come near you? Mengapa seolah-olah dia tidak diizinkan untuk menghampiri kamu, untuk datang dekat kepada kamu? Dia merasakan seperti ada energi ketakutan. Apakah dia takut dengan pasangannya? Atau dia takut dengan pasangan kamu? Atau ini energi mantan? Ataupun ada sesuatu yang tidak mendukung dan dia sangat takut untuk menghampiri kamu? Maka dia tidak mahu meneruskan hubungan ini, tidak mahu melayan WhatsApp, teks kamu, chattingan kamu tidak mahu dilayan kerana dia tidak mahu meneruskan ini ya, terus menerus, dan akhirnya akan menyakiti satu sama lain. Dia seolah-olah cenderung menghindar, cenderung kabur, menghilangkan diri, menyerap diri dan sebagainya. Wow, teman-teman, ada perbezaan yang nyata antara kamu dengan dia di sini ya. Bukan kata saya tetapi kata kad ini. Despite our differences, walaupun terdapat perbezaan, mungkin perbezaan usia, agama dan sebagainya. Mungkin status ya, mungkin kamu single, dia mempunyai pasangan, atau dia single, seorang jomblo, single parents, kamu yang memiliki pasangan, begitu. Perbezaan status, umur, kepercayaan, agama, dan walaupun ada perbezaan ini, I still feel the same way. Benar kata saya tadi teman-teman. Itu menyebabkan mengapa dia tidak mahu ya ada kalinya membalas teks kamu di sini. Cenderung menghindar. Dia merasakan itu cara terbaik kerana sehinggalah saat ini dia masih memiliki perasaan kepada kamu. Jadi dia tidak mahu balas. Kamu lihat dia online tapi tidak mahu balas. Mungkin balas tu lambat. Kerana ini teman-teman, I still feel the same way. Masih memiliki perasaan cinta yang sama terhadap diri kamu. Kita lihat lagi teman-teman. Sehinggalah perasaan ini dapat disingkirkan, maka orang ini akan texting ya, mulai berkomunikasi kerana tidak ada lagi perasaan bersalah mencintai kamu. Kamu lihat teman-teman ya, mengapa saya lakukan tema readingan hari ini, koneksi hati yang tidak berkomunikasi. Kerana ini teman-teman, I feel so connected to you. Walaupun tidak berkomunikasi, hati masing-masing masih lagi terkoneksi. Orang ini merasakannya, I feel so connected to you. Dia masih merasakan koneksi kuat bersama dengan kamu di sini. Seperti kamu dengan dia sering berkata-kata tanpa mengeluarkan suara. Seolah-olah angin yang membawa suara kamu kepada dia dan angin yang membawa suara dia kepada kamu. Dan hanya kamu dan dia dapat mendengarkan ini dengan baik. Wow, teman-teman lihat ya. Mengapakah dia mendiamkan diri, tidak berkomunikasi, keadaan begitu dingin dan sebagainya. I'm sorry, I'm not ready. Dia masih belum bersedia kerana masih belum dapat menyingkirkan perasaan ini daripada kamu. Mungkin kamu sudah dapat menyingkirkan ya perasaan cinta ini dengan dia. Walaupun mungkin beberapa di antara kamu memakan masa yang agak lama untuk melupakan dia, menjadikan dia sebatas pertemanan. Tetapi sebenarnya teman-teman, kamu lebih kuat. Kamu sudah berjaya mengeluarkan dia daripada pemikiran kamu. Tetapi tidak orang ini. Dia masih tidak dapat melayan kamu sebatas pertemanan, persahabatan. Maka orang ini cenderung menghindar. Bottom of the deck di sini kita ada, wow. Dia bertanya ya teman-teman dalam keegoan dia ya. Walaupun dia tidak berkomunikasi dengan kamu, masih bertanyakan ini. Have you changed your mind about me? Insecurity ya. Dia merasakan adakah beberapa di antara kamu kini sudah tidak memiliki perasaan yang sama yang kamu miliki dengan dia sebelum ini. Adakah kamu sudah tidak memiliki perasaan yang sama terhadap diri dia? Maksudnya apa teman-teman? Ada kerisauan. Dia takut kamu berpaling hati. Mungkin menyukai orang lain. Memprioritasikan orang lain. Maka adalah keluarlah kad cemburu tadi ya. Dia cemburu jika kamu memberikan perhatian kamu kepada orang lain. Dan tidak memberikan perhatian itu kepada dia lagi saat ini. Dan dia merasakan sangat cemburu ditinggalkan oleh kamu. Baik teman-teman, saya akan buka beberapa initial di sini. Kan kita lihatkan initial yang akan terbuka. Sebentar teman-teman, saya akan fokuskan kamera supaya dapat lihat dengan jelas. Di sini kita ada X, X-ray, J, Juliet, N, Norway, K, Kilo,
E Echo, Y Yankee, D Delta, Q Quebec, Z Zulu, M Mike, dan ada huruf A. Baik teman-teman, saya harap kelihatannya kita ada, mungkin saya cuba zoom sedikit. Kita ada X, J, N, K, E, Y. Wow, di sini ada key ya, kunci. Kamu masih memiliki kunci utama ke hatinya si dia teman-teman. Maka saling terkoneksi ya, K, E, Y, key. D, Q, Z, M, A. Baik teman-teman, hari ini saya tergerak untuk memberikan beberapa angka kepada kamu. Mungkin angka ini merupakan angka ulang tahun, hari jadi kamu dan dia, tarikh perpisahan, tarikh perjumpaan, seperti angka 5, 4, 9, 6, 8, 7, angka 10, 11, angka 13, 15, angka 17, 27, 26, 22, angka 30, 31, 29. Dan angka-angka ini teman-teman saya tidak tahu ya, mungkin tarikh lahir, tarikh pertemuan, tarikh perpisahan, tarikh ulang tahun, tarikh-tarikh penting antara kamu dan dia di sini. Dan juga akhir sekali ada angka 3. Baik teman-teman, itu saja yang akan saya bacakan hari ini. Dan inisial dan zodiak sudah saya bacakan tadi ya. Saya akan tinggikan semula kamera supaya kamu dapat lihat kad ini dengan baik. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini, dan saya mohon dukungan kamu semua dalam mendoakan yang terbaik buat semua orang. Sama ada kita mengenali orang itu ataupun tidak, itu tidak penting. Yang penting kita doakan saja yang terbaik buat semua, dan juga untuk semua tarot-tarot reader yang lain yang telah banyak menguraskan tenaga demi memberikan sebuah pembacaan yang baik buat kita semua. Dan ingat ini ya teman-teman, jangan memperlakukan orang lain seperti mana kamu tidak ingin diperlakukan ke atas diri kamu. Keep spreading the love, guys. Senantiasa bersemangat, love all, serve all, and I will see you guys on my next reading. God bless you all. Bye, take good care.